les bruits de la nuit. L'homme a beau s'insurger contre ses rêves sont plus forts que lui. Une impression qu'il ne peut ni maîtriser, ni comprendre, vient souvent contredire à l'improviste les plus hautes spéculations de son esprit, donner un démenti à ses plus intrépides négations. Quel hardi penseur n'a pas quelquefois, dans la nuit, entendu avec une sorte d'anxiété ces bruits mystérieux, qui semblent se donner rendez-vous dans l'ombre. On dirait que quelque chose vit sourdement dans la matière et prend, quand tout se tait, une voix pour nous parler. Langage indéfinissable, imposant comme le silence, obscur comme les ténèbres. Message énigmatique de l'avenir ou du passé, il inquiète également la raison. Ce qui n'est plus nous effraie autant que ce qui n'est pas. C'est toujours l'inconnu